go give us the victory. He is the valiant man of war, the mighty man in battle. He will give us the victory. He is the righteous judge at court, the mighty man in battle. He will give us the victory. He is the righteous judge at court, the mighty man in battle. He will give us the victory. He is the valiant man of war, the mighty man in battle. He will give us the victory. He is the valiant man at war, the mighty man in battle. He will give us the victory. He is the righteous judge at court, the mighty man in battle. He will give us the victory. He is the righteous judge at court, the mighty man in battle. He will give us the victory. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. We shall rest from this battle and sing our God praises. We shall rest from these troubles and give glory to God. We shall rest from this battle and shout hallelujah. Hosanna, Hosanna to the Lord. Hosanna, Hosanna to the Lord. We shall rest from these battles and give our God praises. We shall rest from these troubles and give glory to God. We shall rest from these battles and shout hallelujah. Hosanna, Hosanna to the King. Sing Hosanna, Hosanna to the King. He is the valiant man at war, the mighty man in battle. He will give us the victory. He is the valiant man at war, the mighty man in battle. He will give us the victory. He is the righteous judge at court, the mighty man in battle. He will give us the victory. He is the righteous judge at court, the mighty man in battle. He will give us the victory. He is the valiant man of war, the mighty man in battle. He will give us the victory. He is the valiant man at war, the mighty man in battle. He will give us the victory. He is is the righteous judge at court, the mighty man in battle. He will give us the victory. He is the righteous judge at court, the mighty man in battle. He will give us the victory. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Okay, I dey throway salute for all man. If wuna dey get the sound quality dey good, wuna just tell me, me I understand. I wan just make this short video wey I don put the title say the role of the Anglophones, because I don put am in quotes, the role of the Anglophone elites in the genocide wey dey take place for Southern Cameroons now. So if I put am say the role of the Anglophones in bracket, and I talk on the genocide in Southern Cameroons, na still for remind everybody, make we understand say there is a clear difference between an Anglophone and a Southern Cameroonian. And like I be don talk, we only get the term say Anglophones na when we join with La République. So for 1953 to 1961, 1st October 1961, we be be Southern Cameroons with Anglo-Saxon culture like Nigerians dem. Dem no dey call Nigerians say Anglophones. Dem no dey call Ghanaians dem say Anglophones. Dem no dey call like different different like English speaking countries dem say dem be Anglophones, but dem get na Anglo-Saxon culture. So Anglophones dey imply to a territory wey we get people wey dem dey talk one language wey e go be different from the other language. Like when we be join La République, we be be the territory wey e be made up of wetin wey La République come divide am for North and Southwest provinces. E be be na that territory wey belong to the Southern Cameroonians, wey some people dem be term am say na West Cameroon, or wey you fit talk say dey so, dem fit talk say Anglophones in relations to Francophones in the Francophone territory. So na the idea that. So at this particular moment, na so e be exist on the 2nd of October, 2nd of October 1961. E change from Anglo-Saxon culture, e embrace wetin wey dem call am say Anglophones within the context of two-state federation of equal status with La République du Cameroun until the 1st of October 2017, wey e turn back and go back to wetin dem dey call am say Southern Cameroons or Ambazonia. So from 1st October 2017, we get people dem wey dem don cease, dem talk say dem don restore their independence, their government, their country and everything, and dem identify themselves like Ambazonians or Southern Cameroonians, opposed to some few of them, the 1%, like how Milan be talk, wey e still talk say no, dem still wan believe say dem fit still shidon with Cameroon for strike some sort of federation. Na those ones dem wey we dey call am say Anglophones, and na the Anglophones elites wey I dey wan come for talk here today, their own contribution towards the massacre wey dey take place for Southern Cameroons now. So that is exactly the thing wey I dey wan talk. And the main thing wey e make am I come say make I talk today, na wetin wey we don see am as e dey happen for Mile 2 for Muyuka side, wey you see La République military people dem, dem don go kill armless people dem, even small pikin dem. Like how wey dem be kill am for Pinyen, how wey dem be go kill am too for Kumba, for school for Kumba, how wey dem be go do am for Ngarbuh, and all those kind of stuff. So we get for understand say even white man, e be don come talk say if African person e no be helep yi, white man, e for be difficult say make white man e colonize Africa. E for difficult before e colonize Africa. You go see am say some territory be dey like Ethiopia, wey dem be call am whether na Abyssinia or whatsoever. E be be difficult for the white people for colonize dem because all of dem dey be stand up against foreign intervention, against the white man. But for we own cases dem, dem be dey go like for Manga Bell dem and the rest. Dem fit just give one bottle for whiskey, so e go tell dem all secret dem. So na why that wey you go see say like some Nigerian authors dem be don talk say white man be come, e dey like a hot knife wey e put am in between those things dem wey dem dey hold us together for divide we together. Include some of those things dem be like something like Christianity and all those kind of stuff. So if dem talk say na iron e dey move iron inside water, and dem talk say this La République e dey commit genocide on we own people. You understand say when we people dem be be with Nigeria, the Igbo people dem, dem be dey cause dem a lot of havoc. And all we people dem, Ndele dem with the Foncha dem, all of dem, dem wake up one day, dem stand on one agreement say dem go comot for Nigeria, for East House for Enugu. Dem comot for there as a block. Though Ndele e no be gree, e no be dey accept am, but now e be give in into the will of the majority. And na why that wey dem be comot for Nigeria for 1953, dem comot come, sotey we come make we own democratic elections for Southern Cameroons without any problem. And na the first, of course, we be get the first country inside Africa wey e conduct elections wey opposition e win the incumbent person, wey Foncha win Ndele, and dem transfer power without any problem, all those kind of things, because dem be dey talk say one for all and all for one by that time. Na the thing that wey I say make I come up for here. You understand say a lot of things dem fit make people dem start dey change with time. I understand the French policies of assimilation, divide and rule, e dey play a big role, as opposed to the British policies dem wey dem be dey talk say dem wan make indirect rule for train people for govern themselves. Because thing wey we dey witness am today under the French government or La République, if the British people be get that same policies dem, I check say we no for ever comot for Nigeria. We no for ever comot for Nigeria. I understand say when dem be dey do the plebiscite wey dem be first do, like the first plebiscite wey dem do am, the British people dem too, dem play some little deal. The reason why the northern part e vote go for Nigeria, though I understand say dem be get the religious ties with the empire of the Emir of Sokoto, the Kaduna and all those kind of people that wey dem be dey on that side. But come for we own side, we don come get wetin wey e be a problem. So our main problem now na say, I don talk say na iron dey move iron inside water. Yes. When Achebe talk say, if you go bring firewood wey e get termites, you put am inside your house, lizard dem go dey come for come chop those termites dem, and dem go cause havoc for inside your house. The thing wey e dey take place for Southern Cameroons today, even this revolution wey we dey see am, na something wey plenty people dem dey doubt say, oh, this war e go take how long? This war e go take how long? But me, I be of the opinion say no man no fit define how long this war e get for take. Because I know say this war, e fit still take 1 week, e finish. Equally as e fit take 1 month, 2 months, 3 months, 5 years, 10 years, 20 years, or e no go even ever finish. When I talk say 1 week for finish, na say the decision by our parents dem for comot for Eastern House for Enugu for Nigeria, e no be take na years. E be just take like some two or few days dem for comot. If Southern Cameroonians dem, Ambazonians dem, if people wey dey inhabit that territory, the former British Southern Cameroons, the territory wey La République e dey call am say Northwest and Southwest, If that territory e be inhabited today by Southern Cameroonians dem, this war, e fit take 1 week, e go finish. But the fact say the war e dey be delay, na because for the population wey e dey inhabit the territory wey dem dey call am say Northwest or Southwest or former British Southern Cameroons or West Cameroon, the population wey e dey inhabit that territory, e be now divided into two. We get, on the one hand, the majority wey dey identify themselves like Southern Cameroonians, and then we get, on the other hand, a few of them wey dey identify themselves like Anglophones. And the few wey dey identify themselves like Anglophones, dem no reach even up to 300. And na dem wey dem be responsible for the genocide wey e dey take place for Southern Cameroons today. I dey talk in the names of the Anglophone elites, the names of parliamentarians, or those one dem dey stand and say na mayor dem, or dem say na senators and all those kind of people. Because dem identify themselves like Anglophones, wey dem still want for be say make dem belong with La République. So they are Anglophones as opposed to Francophones for the other side. But if all of us, we be identify weselves like Southern Cameroonians dem, we talk say, even you be na senator, you be na parliamentarian, or you be whosoever, we stand today, we talk say enough is enough. Today na Sunday. If we talk say enough is enough today Sunday, I guarantee wuna say e wan be next week Sunday, the revolution go finish and all we go be for Buea. But now, like I talk, who dey give La République the power for come for Ambazonia or for Southern Cameroons? No be na France, no be na Francophones. The person wey e dey give power for La République e dey come, na those one dem wey dey call themselves say Anglophones. I dey mean people like the Fru Ndi, people like the Balla, people like the Ayuk Tabe dem, people like the Tumi dem, people like those parliamentarians dem, and all those people dem like Peter Mafany and all the rest, Nick Ngwanyam and all the like. Or the people dem wey like this Tumasang dem wey dey say make dem still go for 1972 and all those kind of stuff. Na dem dey give the leeway for La République e dey come. The Ngala Gerard dem and everybody. And that is why dem will take, I dey talk say, me, I dey blame, I go condemn the atrocities wey La République e dey commit on top we people. I go commit, I mean, I go condemn how wey La République dey come even kill armless pikin dem, armless papa dem, mami dem, innocent people, even armless cows dem. Cow wey e be cow no even get arm, La République dey go kill am. Kill plus goat, all those things dem. So I go condemn that action. I go condemn those things. But the blame, I go blame Anglophones elites. Because na dem, without dem for dey give power, without dem for dey give courage for La République, La République e no fit come for your own territory. That is exactly what will happen. Because if you take, for example, we talk say we go with La République, we go get bad experiment. The bad experiment because we show good faith for dem. Like how wey you go salute some person, e wan embrace you. As Achebe say, when the handshake goes beyond the elbow, it means a different thing. We show good faith for dem, now dem take those things, dem rubbish am. Unto the extent say, I dey see even Francophone people, dem dey talk say there were two Cameroons, Southern Cameroons and French Cameroon. Dem dey even talk, even some one too talk today for droit de réponse for Equinoxe. E talk say na two Cameroons dem be be, and Francophone dem come change am for 1972 and for 1984 and other kind thing dem. Francophones dem sef sef dem dey talk say two Cameroons dem be be. And dem talk say dey so na because dem show bad faith. Even Jean Michel Momo wey na minister for justice for La République, e talk. Different different people dem dey talk, Francophones dem. But na only Anglophones elites, the Atanga Nji, the Fru Ndi, the Bala, the rest dem wey dem dey come talk say, so dem no dey want even just mention am say something be ever dey like say na two Anglophones, two countries dem be be. Ma le Bala sef sef, e dey even talk say there is nothing like genocide, because if genocide be be, Anglophones dem no for dey run dey go for La République for go hide for there. And wey even the Bala sef sef, e forget for understand the concept of osmosis and diffusion, wey e go talk say things dem fit run from area of high concentration to low concentration. Equally like how dem say a drowning man can clutch at a serpent. So the fact say Southern Cameroon dem dey run go for Douala, dey go for Yaoundé, e no mean na because e be na a safe haven that. E no mean na say e be na a safe haven that. Even time wey you dey dig mole, wey you dey dig mole, you go put smoke or you hot water, you put am inside hole for mole. The mole, e be conscious of the fact say that water wey dey hot, e dey come from outside. But how wey e be trap inside that hole, e go be prefer too for follow the road wey that hot water dey come dey for run go out there. So make Bala dem, dem no come take those things dem for come dey explain am for here. You go see the Fru Ndi, dem go be the first people. Dem kill people for Kumba. Dem kill am for Ngarbuh. Dem don kill am for Mao too for dey. And all of dem, the Fru Ndi, the Nding Ngwanyam, the Munzu, the Akere Muna and the rest, all of dem. Wetin go be their problem? Dem no go condemn am say La République military don do something. Dem will instead come again, go dey put the blame na on the vulnerable Southern Cameroonians dem. Dem will instead say, "Oh, make Amba boy dem drop their weapons. Make Amba boy dem drop their weapons." When two people dey fight and you want stop the fight, wetin you go do? You need for hold na hand for strong person, person wey you see am say na strong person. Even if you no want deny say some person be na strong person, you no go see some person go dey fight some different person inside yi own house. Then you wan go for separate the fight, you instead talk na say, make the person wey get the house, make e comot, e leave house for stranger. Southern Cameroonians dey defend their territory, and within their territorial integrity, wey the aggressor, e go be na La République. And wey for you for solve that matter, you get for tell La République say make e retreat to yi boundaries wey e get am 1st of January 1960. And when dem enter for United Nations for about April 1960, dem no be tell United Nations say part of their territory still dey outside. So dem no get no right, no legitimacy over the territory. And we get internationally demarcated boundaries wey dem be. And those boundaries dem, you go for Meduca for dey, or you go for Matazem, you go see custom post dem dey dey. No country dey inside this world wey you go see custom post dem dey dey on land surface between one, I mean, on the land. You go get custom at the port of entry, either for seaport or you go get am for airport. But the fact say you dey drive on top road wey dem tar am, you reach for some place, dem say na custom post this. E mean say e dey already tell you say you dey pass for go for a different territory. That is exactly thing wey we get for understand for here that. And the irony na say wetin? This Anglophone elites wey me I dey call am, na dem wey dem already talk say dem dey complain. Some of dem dey talk federation. Some of dem dey talk say one Cameroon, decentralization. Some of dem dey talk say 1996 constitution. And dem be conscious of the fact say La République, e no fit always commit, e no fit honour anything wey e put am for dey, for down. But why then dem go dey deny an internationally mediated dialogue like the Swiss talks? But yet dem still talk say no, na for La République, wey dem go for national dialogue, for special status. The special status na say wetin? Say make dem go kill people, make dem go do a lot of stuff. And the problem wey go dey make am na say most of these people, dem dey talk na because of self-centeredness, self-interest. Self-centeredness, self-interest na for find thing wey dey for their belle. Take for example, Fru Ndi come dey complain say Biya must go because e don overstay for power. And na Fru Ndi wey don already make 30 years too for power, for chairmanship for SDF. You go see, for example, yesterday, only because some woman, e don go dey kill yi for Momo for dey, that communication secretary for Momo. Dem call yi name, whether na Beki whosoever. Then you go realize am na say some elites dem, for coastal zone. Dem start now, instead dem put the blame on top Savannah people. We say because dem kill that person. But whereas dem get for understand say whose side war e be. If person e slap you, some person e first come with, wetin e trigger before people dem even pick weapons for fight people. That is exactly thing wey we dey talk for dey that. You go see, for example, some people say, "Oh, make dem allow people dem dey go fight for parliament. Make Fru Ndi dem fight for parliament." Dem don go for parliament for Yaoundé. Dem talk say dem no fit talk, dem no fit debate anything wey concern Anglophones for inside parliament because na a foreign parliament. How wuna go check say dem fit go dey discuss anything on Anglophones inside parliament for Yaoundé? Because na a foreign parliament. Dem understand say wuna no dey exist. Now, instead for you for withdraw from that parliament, come go you for Buea, go make your own parliament for dey. You dey waka dey beg for their back for go belong for dey. And that is exactly wetin wey e dey happen. That is exactly wetin wey e dey happen for here. Right up to the extent say Cardinal Tumi, for example, e try say e wan gather people dem for put am for down for All Anglophone Conference and whatsoever. La République people, dem deny. But even the Tumi himself, e no fit understand from dey say, okay, since e wan make the conference, people dem dey deny. E wan make this one dem so, people dem dey deny. Wetin e happen? Wetin e happen? You go beg from morning go reach for which place? If you wan make something, people dey deny. You wan express yourself, dem deny. You bring peace plan, dem dey start dey fight you. E dey for mean say you have been rejected. Why e be say some person go reject you instead for you for try for find a way wey you go use for survive by your own self? Then you go still go spend time for yi back, say you wan still beg for yi for belong to yi. That is exactly wetin wey we dey understand for here. Say e dey bad for here. We see even international community, e condemn the La République National Dialogue. Even people wey dem be endorse La République National Dialogue, the Ayuk Tabe, the Balla, the Fru Ndi, the Tumi and the rest, dem still come tell wuna again, dem still come tell people dem again say dey so, thing wey dem wan go discuss for dey, dem be unable for discuss. And even come reach today, dem no know dem the content of the special status. Dem no know dem how wey that thing e mean. Dem no know dem wetin wey e matter be inside it, the special status. So if you endorse something, you invest inside something, at the end of the day, you no dey see any dividends, nothing wey e dey come out of it. Why again you go concentrate for still dey talk say you go dey put expectation on top it? You cannot squeeze water out of a stone. Because I dey talk this thing so, wey we don go get this Mile 2 massacre today. Pinyin e be be. Dem don burn villages dem. Ngarbuh e be be. Dem go for Kumba, dem go kill pikin dem for dey, dem do everything. But tomorrow you go still see the same elites dem. The Abu Bala dem, the Ayuk Tabe dem, the Tumasang dem, the Fru Ndi dem, the Nick Ngwanyam dem, all those people dem. Dem will start dey bring some kind philosophy, say Cameroon government must do the kawala, all the rest. And the bad thing na say, even na francophone people dem, instead dey help dem, dey tell dem say no, na two Cameroons dem be be. Francophone dem na say two Cameroons dem be be. Why La République e no fit gree? Or why Anglophone elites dem, wey dem wan be dem with La République, why dem no fit first tell La République say we were two people? Make La République endorse that position, and then make La République then give you the reason why dem go still want say make wuna be together. Wetin wey you go achieve am, thing wey you no for don achieve am for the past 60 years. That is exactly wetin wey e dey happen. Wey e dey happen for here. And I understand when some of we, we wan talk, some people dey tell we say, oh, because wuna dey for diaspora, you know say for Ground Zero, security over matter, over big security problem dem dey, security concern dey, dem no fit just talk freely. But if you know say you no go talk freely, then who then tell you say make you go talk? If you dey fear security concern or you dey fear for talk, than for you for go talk bad thing or than for you for go dey sell your people, you better remain you quiet. Na why that wuna dey see so some person dey inside Southern Cameroons. Dem dey call yi name say Achidi Achu. Since 2016 come reach today, wuna never hear the name for Achidi Achu. That one na former prime minister. And Achidi Achu never talk, and e no dey talk. No be na because e no know, na because e know the thing, and e understand say for security reasons too, e no fit talk freely as e go talk. Better e leave am. People wey dem get the courage, like we restoration fighters dem. People wey dem get the courage, like we mami dem and papa dem wey dem dey deny say dem no go respect lockdown and ghost town. Make dem dey begin go forward. Achidi Achu just stay quiet. Yet, you go see someone dem like Fru Ndi, e dey like say dem tie rope for yi neck. E come dey talk say, oh, make Ambazonia dem drop weapons dem. Because e don crumble the Cameroon economy. So, Ambazonia dem get for die for protect, for save Cameroon economy. And this SDF mayor person today for Equinoxe, e come talk say after Cameroon government, na Southern Cameroon be the highest employer for Cameroonians dem. E dey quote the CDC and all PAMOL and all those things dem. And na why that e talk say, make dem first talk say na two Cameroons dem be be. Until now, even the Fru Ndi dem, dem no fit accept those things, and the Balla or the actually these people. And na why that wey some of we, we don come now with a school of thought, say we dey reason say we be don make mistake. We like Southern Cameroonians dem. The mistake wey we make am at first, na because we be try for project some people. Na because we be try for entrust we opinion inside the hands of some people. And wey we no be vet dem very well. See if na people wey dey come, dem no get hidden intentions. And these people dem, we make dem dey believe until to the extent say dem take Southern Cameroons to be their property. Dem take us all for be like say na their property. Say dem fit decide for do anything wey dem want am with am. That is why you go see some of dem, dem dey believe say if no be na dem pass for front for talk something, better make Ambazonia e spoil. If no be na dem say make dem do something, better make we remain with La République. I dey mean people like this Ayuk Tabe, people like this Fru Ndi dem, people like this Akwanga dem, people like this Ayaba dem, people like, I mean, this Balla dem. Because na people dem wey we be go put we trust for dem. I mean, we be turn a blind eye to dem. We check say na people wey dem want stand and dem go speak on our own behalf. And na people when dem don see say the tides dem no dey waka according to dem, wetin dem go come do? Dem go instead come now dey side with the oppressor for sell we. Side with the oppressor for sell we. How on earth you go see somebody like Akwanga, e claim say e know about the revolution pass everybody because e don make 35 years inside the revolution. And e understand say e take 35 years, a longer time for do those things because e no fit trust La République. La République no fit maintain any commitment wey e talk. And na the reason why wey e take more than 35 years. Then na the very Akwanga e go go entrust again for La République. Go make declare a ceasefire for La République. And the ceasefire wey e declare by himself for his own side alone. E talk say make La République e withdraw to her barracks. And Akwanga understand say we problem no be say La République withdraw go for yi barracks. We problem be be na say make La République withdraw go for yi boundaries as e be get am for Independence Day. Because before Akwanga talk this thing, La République get plenty barracks dem, even for Mutengene, everywhere, everywhere inside Southern Cameroons. Then instead for you for tell La République say, I wan sign a ceasefire with you, make you go back for your own territory. E say make you go back to your barracks. Now La République, e go go for Mutengene. E go go for different different places dem. E go still comot for dey go keep for Ngarbuh. Comot dey go for Matu, go keep for dey. Comot dey go Pinyen, comot dey go the other kind side dem. And yet, e come talk say e get sense, e know about war, about conventional whatsoever, and all those kind of stuff. All those kind of stuff. And na the people dem wey for 2 years again, dey turn their war for dey fight against Southern Cameroonians. Dey preach kidnapping. Priest Akwanga send yi boy dem, dey go kidnap priests. Dey take about 10 million. Different different people dem dey kidnap, Yaba dem, and all these people dem, dey kidnap, take people, take things dem. And the bad thing wey e dey for dem na say, dey get people dem wey dey be na blind followers. This kind people dem wey tomorrow, if Okala Bilai call dem say dogs or Anglofools, dey go dey vex. And then dem be unable for see. Dem be unable for see. Come look am tomorrow. Dey don kill people dem for Matu. Small pikin dem so. Wetin go happen? None of those guys dem, dey go come condemn those things. You wan talk, dey begin dey side say, oh, dey dey fear security concern, La République go come catch dem. If you dey fear dem, why you no go shidon you quiet? Than instead for blame La République, you come dey talk say, oh, make Amba boy dem dey throway their weapons. Okay, pikin dem wey dey don kill dem for Matu today, dem no be carry gun dem go dey follow La République before La République e run go kill dem? La République go meet up dem. Like how dey go for Ngarbuh. Like how dey go the other side. But when dey come, dey come dey bring a different narrative. And all wuna dey follow dem blindly, without even thinking twice. Check, for example, dey carry Florence Ayafor, dey kill am so, slaughter am, slaughter am inside video wey dey, wey RTV come show am. People dem dey doubt am say, huh, na who really kill these people dem? Who kill this Florence Ayafor? Then Ayaba sef sef, e come for inside live video, e talk say yi, e dey keep the pikin dem, the ADF pikin dem wey dey kill Florence Ayafor. Say the pikin dem dey in yi keeping. Some months later, we hear now say La République e dey judge this pikin dem for military court. Now wey Michel Bientong e don come talk say La République e don go kill the pikin dem. Ayaba never explain for we how the pikin manage for go for La République. La République never go storm yi camp or yi prison, go move the pikin dem for dey. E no be exchange am with yi own prisoners dem wey La République catch am. Because one, all of them be the same. Even for yi Krugwe base wey Efang dey, na La République yi flag dey put am for dey, wey be be for dey. And these are the kind of people wey dey go come tomorrow, because Ayaba go talk big grammar. Dey say, yes, that is a revolutionary leader. That is a revolutionary leader and all those kind of stuff. But wey people dey fool now. Even to the extent wey dey dey discuss with La République, dey deny international mediation. When dey deny international mediation, means na say dey no want am say make dey hold La République or dem accountable for all the atrocities wey dey dey kill people, for kidnap people, for do everything. But when dey come, all wuna too, wuna dey gree. Wuna dey accept am. And in the final analysis, some one dem go talk say, oh, yes, if dey do so, we go do so, we go do so. Which side wuna go go see dem? Those guy dem take wuna sell am for La République, take money put am for their pocket. And La République, e go give dem security. Or dey go remain there for Yaoundé. That is exactly wetin dey happen. People wey dey say dem don't need anything like Ambazonia government, dey no need no nothing like the sovereignty. Dey no want international mediation inside problem wey concern La République and Ambazonia. But dey say dey no want dem no international mediation. And wey dey be conscious for understand say La République, e be go get war with Nigeria on top Bakassi. Only because La République will be able for beat Bakassi, e get for find a third party wey na the International Court of Justice, wey e can solve that matter, e finish. And na for that kind route wey we be get for go. But dem, dem dey deny dem, dem can't go. 1961, wetin happen? La République, e fool we for the federation. 1972, dem fool am. 84, dem fool am. Dem go for tripartite talks dem, dem fool am. Dem go for go dey negotiate with each other for consortium, dem fool am. Everything dem fool am. Special status wey e come yesterday, dem don fool am. Regional elections, dem fool am. All kind thing dem, dem still fool am. Yet, wuna dey still talk say, "Oh, I go die na only with La République, La République, La République, La République." Make wuna tell we place wey wuna dey go reach for there. Every now and then, na lies dem, lies dem, lies dem. So na why that I be don talk say, if you need something good for yourself, we get for understand who be we. Yes, because if you no know place wey you comot, you no fit know place wey you dey go. So who are we? So time don be wey any individual get for put himself, say, e be who? Are you a Southern Cameroonian or you are an Anglophone? Because if you never be able for define yourself, whether you be a Southern Cameroonian or you be an Anglophone, e mean say you go still be inside the same okra soup, the same place. And wey you no go understand who to listen to. You no know who to listen to. Why wuna check say dem go still dey try the same, I mean, dem go still dey try use the same formula, the same formula, then dem will expect different results? Nothing good comes from La République and all those enablers, all those elites. E no go come. And I guarantee wuna say instead for we for do the right thing right now so, we will instead go dey follow people wey dem dey do the wrong thing. And wey tomorrow, those people dem come dey regret. And that time, when dem want dey regret or dem want dey repent, you sef sef wey you be get for do the right thing, that opportunity no go be. When dem be come go dey depose Muna, I mean, Foncha. Dem depose Foncha. Foncha, when Foncha be come go say make we must go with La République, e be know say na the best choice that e dey do am. But all wuna see am, how wey Foncha sef sef come dey confess say e no be know say na this thing dem be get for do so, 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 e dey confess. And when dem be come go depose Foncha, dem dey go put S.T. Muna. All wuna too, wuna see am wey Muna sef sef, e come again go dey march, even go for United Nations. Come dey talk say no, no be na this thing wey dem be want am that. And na the very thing wey tomorrow wuna go come go see some people like the Fru Ndi, the Ayuk Tabe, the Ayaba dem, the Akwanga dem, dem will start dey regret. But now the problem go be na say wetin? Why these people dem be dey take the wrong path? And wey you be the person wey you know the history, you know everything, then you still remain quiet. Because if you remain quiet when there is injustice, or you remain quiet when some person e dey drive motor dey go for a wrong direction, you also have yourself to blame. That is exactly wetin we dey talk for here that. The only enemy we get am na La République. Because na yi come neo-colonize we after 1st October 1961. Na yi bring military for we. Na yi come destroy all we things dem, carry all thing dem go for Yaoundé. Yet, people dem dey instead come tell wuna say, oh, the enemy na IG, the enemy na Dr. Sako, the enemy na Chris Anu. And you too, you go fall for there, you fall for there, yeah, you say na true, na true, na true. 1961, Chris Anu or Dr. Sako was not there. One of them was not there. None of them was there. 1972, they were not there. 1984, dem no be be. No be na dem declare war for La République. Yes. No, I mean, no be na dem declare war on top Ambazonia. That time dem wey Yijo dem go dey do all these things dem for Foumban dem, everything dem. These people dem no be be there. And instead for you for come talk for La République say, when my grandparents dem or my parents dem dey be be with you for Foumban or 1962 or 1961 or 1972, you be fool dem. So now you want to correct wetin wey dem be cheat your parents with. Instead now, La République, you instead come use you, you instead go dey fight na your moyo, you go dey fight na your uncle again. You forget yi for dey fight La République. That is the irony wey we get for understand am. Because if we call we self say we be the never again generation, we get for understand say never again generation mean say never again we wait wey La République e come use am for seize we rights and everything dem. But you, you dey wan fight La République because of the property for your papa wey La République e come take am. Your uncle too, e dey join say make wuna join hand fight La République. Your auntie dey join hand say make wuna fight La République. You, instead for dey praise your uncle and your auntie say wuna put hand quick quick we fight La République, move am, you instead turn again, leave La République, you go dey fight na your uncle, you go dey fight na your auntie. E mean say wetin? E mean say you dey talk say than for my auntie for help me we fight, better me the thing dem go for La République. So this is the time to do the right thing. And I don tell wuna say, make some person no go stand for down there, e come talk say, oh, e dey talk on behalf of Southern Cameroonians or Anglophone dem. E say, oh, e no fit talk some better thing. E no fit talk some better thing na because e dey fear security, e dey fear something. If you dey fear security, shidon you quiet. People wey dem no go fear, dem go talk. Than for you for go talk the wrong thing. Na wuna dey go force, force and dey bring all that kind problems for wuna skin. Even Francophones dem say that dem dey talk the right thing. Then na instead wuna Anglophones dem, wuna dey instead go again dey spoil am. That is where, wetin wey, na the thing that we dey talk. That is exactly wetin wey we dey talk that. Say make we hold La République accountable for everything. But instead, wuna go dey take dem. And we get for understand say La République get a way e dey manipulate people. Sometimes dem go come dey press you, dey press you, whereas dem wan infiltrate you directly or indirectly. Na why that you dey see say even this Francophone dem dey talk say some people dem dey wey dem no wan say make the war end because dem dey win on top. And you go realize those things dem too don come dey infiltrate like inside the counties. You go see people like Fako, dem go dey get problems. You see Ndian, dem dey get problem. You see Menchum, dem dey get problems dem. And people dem still dey follow blindly. Because if we wan build democratic institutions, na the rule of the law, accountability, society where nobody will be above the law. But yet, some people dem dey come only because this one na your brother or your sister or this one na so, wuna begin dey fall for that cheap propaganda. And at the end of the day, wetin go happen? You go turn look left, look right, you no go see something. Wey dem don come use wuna comot go. La République dey bring propaganda. See, sometimes dem don come talk say, oh, refugee dem, dem don comot for Manyu. Refugee dem don comot for Manyu, dem comot come. 800 refugees dem. And people dem dey waka dey believe. And when La République, when you get that kind number dem, no be na some person go dey tell you, La République go show am. That time wey wuna see Nambere and Congo Success, dem reach for airport, dem be dey show am live. Dem dey show am for live wey dem dey salute dem for there. Those images are there. Why e be say 800 people, dem go come for Manyu? Then wuna dey only hear na audio dem, or wuna hear for some of their surrogate, dem dey come write am. Why wuna no be see those pictures? Why wuna no be see those images dem? Why? Because La République na lies. I follow even Yannick Kawa Kawa yesterday for Equinoxe TV for Pidgin Debate. E dey regret how wey e be dey fine, La République don take yi go put am for DDR center. And now e dey suffer. Way no dey for yi for even go out. Way no dey for yi for go out. But my brain na say wetin? Why then e understand say dem fool yi, e will still dey go out there, dey waka tell people dem something? Like Congo Success, like the Nambere. If Success, Nambere or Kawa Kawa, wuna don go enter inside war, wuna dey fight war with the other Ambazonia people dem. No man no be call you inside the war. You go join you sef. E dey like chop. When you dey chop, your own don correct. Wetin you go do? You move your hand, you go. Man wey e still dey continue for chop, leave yi make e chop. No be na say when your own chop don correct, then you wan instead carry na bowl, the remaining bowl for chop, you throway am. If Nambere and Success and the rest, if war don already pass wuna, wuna don already go La République, why wuna no go continue wuna own life? Then instead you go hear how wey Success say, if yi no go bring Field Marshal, if yi no go bring this one, that one. Field Marshal is not your child. The other fighters dem no be na your pikin dem wey you go must talk say you must go bring dem. This is total nonsense. How you go inside project with some person, your own don already correct yi. Why you no go comot, you go, you leave the person? If yi like, yi remain for forest, dey fight yi for forest, na yi own business. But you dey instead go talk say dey so, oh, you instead go kill your own brothers dem. You go kill dem only because you don go now go enter inside trap. You dey fear now say dey so, than for you for die, you want make you go bring the remaining people dem come, make La République e finish kill wuna for dem. Me, I be dey expect say I for see person like Nambere wey dey run some big company, I for see dem wey dey get some big big thing dem. Automatically, those kind dem, dey fit attract people. But yet you don't have anything, not even your own liberty. Not even your own liberty. And again, why you no even stay you quiet say, even if La République dey want put you for inside prison, the other boy dem wey dey dey for outside wey you and dem be dey fight, e may be na dem wey dey go dey help you one way or the other. Or e may be na dem wey dey go instead fight for make sure say dey fight for take La République to justice, so that La République now, e go be able now for free wuna. Because when the boy dem dey remain outside dey fight, e go come go for the position wey dey go talk say make dey make negotiation on top table. And for make negotiation, the pikin dem wey dey fight now, na dem dey go give one of the conditions dey go give am na say, wuna don catch we brother dem go put am for DDR center, do so, do so, do so. We want say make wuna free dem, make wuna do so, wuna do so. But you, the people, wuna instead dey for DDR center, people wey dey fight for outside for secure wuna, say make dey take wuna like say, okay, dey go use wuna like a bargain chip, like say, okay, dey go tell La République say, okay, now we dey for on top table. We get prisoners dem wey you imprison for dey, and we too get your own prisoners, so we go exchange am, we go do so, we go exchange am. That is how they are going to free you people. But you, the Nambere, the Success, the foolish people, this coward, wuna dey for prison, wey La République don already fool wuna go put am for dey. Then wuna brothers dem dey dey for outside wey dey for come fight, for come free wuna for dey. Wuna dey instead go again, for go dey take La République, for go kill dem. Forget for understand say, when you don show dog how for chop meat, you dey throway bone for floor, dog dey pick am chop. Day wey the bones dem, you no go put am for floor, dog go open pot, e move your own meat for inside. That is exactly thing wey dey happen like with Ayuk Tabe. Wey e know say e dey inside prison, e be vulnerable. Inside prison, wey you dey for prison, na prison warder, e dey lock prison, e carry key, e hang am for some place. Na yi want e go take am. Then you get a masses of people wey dey dey for outside wey dey demonstrate. Dey say dey wan go buy axe dem. Dey go buy iron dem wey dey go come broke that prison door so that make dey free you. But you, you dey inside the prison, you say, oh, abeg, how much money dey get am for dey for go buy axe dem for come broke prison? Dey say dey get 1,000 US dollar, 1 million something. You go tell dem say no, no give the money, hold the money, freeze am. Then you just say, who dey suffer? Na you dey suffer for there. That is exactly wetin wey dey happen. If you be like Ayuk Tabe, you fall inside hole. 10 people dem dey for outside. Dey send 10 ropes dem, say make you hold those 10 ropes dem, hold the 10 ropes dem, make dey drag you all, put am for outside. You instead take cutlass, you dey inside hole, you take cutlass, begin dey cut the rope dem, cut the rope dem. Then at the end of the day, you remain na one rope, maybe wey dey drag you, or maybe you cut all the rope dem. Wetin go happen? You go remain inside the hole. That is the way wey we use am for move Bala for prison. Because when Bala was there, e stay quiet. All we for outside, we march all over the world. Say make dey move Bala, make dey move Bala, make dey move Bala. La République look am, e hard yi. E get for move Bala. Because all of us were united in one for go move prisoners dem. Everywhere in the world, we be dey march. Everybody inside the world, we be dey march. Say Bala must come out, the rest must come out, so, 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 so. Though we be dem move dem for outside, some of dem come now dey bite we na for bite am. Then you, Ayuk Tabe, you find yourself inside the same place wey Bala be dey. Instead for rally people dem, instead for tell people dem say, wuna know wetin, These people dem don come use we put we inside prison for here. Make wuna contribute money, go buy guns dem, come chakara the prison. Now dem contribute money, e dey with Tabiang. You call Tabiang say, no, me no get no money. Now dem go go take wetin, come move you for inside the prison. That is exactly wetin wey e dey happen. Because any man wan find na thing wey dey for yi belle. We tell even Fru Ndi say nothing can come out of the parliament. Or when dem come, enablers dem, dem come go fool you, the Amba fighter. Enabler don go for Yaoundé. E say, me dem vote for senator. E go Yaoundé. E go take 10 million for there. E come, you as an Amba boy. E move 2 million. E give am for you. E say, okay, brother, we dey together o. Take your own that, begin dey fight. Me too, I go for there, go dey fight. You too, you dey glad. You leave yi, e go for there, so e go dey fight. You say, e don come give me 2 million. But you don't understand what is happening. Place wey e don talk say e go dey fight for there, dem don already talk for parliament say dem no fit gree make dem talk anything concerning Anglophone for there. And that enabler, e understand say before e be wan go for that parliament, e don sacrifice a lot. And e need money for spend for all the other kind things dem. You, the Amba fighter, wey e don give you 2 million CFA. E know now say you be a burden for yi. Because e know say as e don go Yaoundé, e go come back, e need for still give you again 2 million. E go go Yaoundé, e go come back, e still need for give you again 2 million. Wetin go happen? E go say, why I go dey go Yaoundé, dey risk my life every day, come dey give 2 million for this boy, wetin dey happen? E go still take your name, go give am for commissioner for police. And now dem come kill you because e no want for dey pay you again the 2 million. That is exactly the thing wey dey. Na why that you see am say for some developed country, when policeman e shoot person, e fit shoot am like three, four, five times, make the person die. Why? Because if e just wound the person, the person now will be handicapped. That policeman, na yi go dey pay the person yi house, dey give chop, dey do all thing. E prefer say better make just finish with the person, make the story finish. Even e wan go prison, or maybe by chance e go win the case, e no go dey give extra expenditure. That is exactly wetin wey Amba fighters dem get for know. And if like Amba fighters dem wuna be get sense plenty, wuna for don hear say Ayuk Tabe don go give four points dem for La République, say make dem move yi for prison. Ayaba dem dey dey inside the talks dem. Dem never mention any of wuna, say make dem give wuna amnesty or make dem recruit wuna, make dem do something for wuna. Dem never mention wuna names dem. But yet, wuna still dey for their back, wuna dey waka dey talk say, oh, wuna dey fight, wuna dey fight. And only for you dey regret. Yannick Kawa Kawa, Rana Kawa Kawa, e talk yesterday say, time wey e be dey fight, e be dey get 20 million every day, I mean, every week. 20 millions every week. Wuna know why e dey talk this thing now? E dey talk now so because e say money no dey, even for give chop for yi own family. But this is somebody, when he was free and having the 20 millions, e will still dey make audio dem dey send am for diaspora, say, why wuna no dey give money, dem for go buy groundnut, dem for go buy so, buy so. Wetin e be dey do with the 20 million every week? 20 million for 1 week, na how many? Na 80 million that for 1 month. Wusai e be dey do with the money? Because if e be dey buy na AK dem, e for dey buy na at least 80 AK dem for 1 month, 80 AK dem for 1 month. E for dey buy 80 AK dem for 1 month. And the door man go for Equinoxe, e dey talk all yi secret dem, wetin wey dem be dey do am. Like how wey Ayaba be take TV5 go dey show secret dem for inside forest. For TV5, wey na francophone people. Then dem go use those things dem against you. Come use am against you. For my village, for my country talk, for my village, dem don talk say there is a way for communicate. All these people wey dem go for DDR center, I understand say dem dey give telephone for wuna. Say make wuna take am, call wuna brother dem for outside, call yi for video, then tell yi say this so, oh, life fine for here, make you come, you see how we dey enjoy, we dey enjoy. Wuna dey talk those things dem for inside duress. Wey dey fit transmit message for person, say you dey talk under duress. I fit dey talk for the person. I fit dey tell you say, brother, come for here. I dey talk, I dey turn, dey look for back. Person wey dey look me, e know say, but why I dey turn dey look for back so? Then, or I fit talk something, I cover my eye so one time so. You go understand say I dey tell you say e bad. That is exactly the thing wey e dey like that. Because dem don talk say you no fit pick kola nut wey you no see place wey kola tree dey for there. Person wey dey for DDR center, e be confined for some small place, dem put yi for there. E come take telephone dey tell you, e dey chop big bread, dey drink coffee. Maybe dem go carry telephone dem wey dem don seize am, come put am. Dey show you, e get one telephone for yi front, two, three, four, five telephone for yi front. E say e dey enjoy life. You too, you carry your own food dem kwata, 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 you go meet up yi for dey. Then for dey, you start dey cry. Wetin wuna want am say make dem come show wuna? Kawa Kawa don go cry inside GDR center, fall for down, e tie wrapper, fall for down. And e don go talk plenty time dem say thing wey dem be promise yi, no be na the thing wey dey happen. But all wuna too, wuna dey still be dull, dull and dull and dull. Wuna dey still follow yi dey go for dey. Fru Ndi dem, dem don go for parliament. Dem say dem don talk for Paul Biya, e no dey hear. Dem say dem wan talk for parliament. Dem say no, no, nothing no fit happen for parliament. About Bala dem, the rest, dem go for national dialogue. Dem say no, nothing. Dem no go discuss the form of the state. Dem no go talk no nothing. Yet dem dey still come fool wuna talk say dey so, no, we no want international community, we no want United Nations. Na only Yaoundé go come solve this thing. Well, na which day then wey we Anglophones dem, we go then get sense? And why we dey vex when Francophone dem call we say we be Anglophones? Why? Why? This man dem be call say the Dr. Faustus, na man wey be don get book plenty. The book wey we read, e get book dem plenty, get all doctorate degree. E say all that big big book dem, e dey get wetin with am? Say e need na magic wey if e shidon for dry season, e make fresh corn e comot, fresh groundnut e comot, this one dem comot, other kind thing dem comot. Now Lucifer go tell yi say, yeah, oh, if e do that thing for yi, e will do that thing. Then Lucifer now go for Satan, go carry that magic, come give am for Faustus. Faustus too, a dull man. E ask am for Lucifer say, oh, no be na you wey I be hear say you be dey for paradise? Oh, how you dey for paradise? Lucifer say, oh, na because e be dey over trong head and e be dey trong head, e be too naive. Then God, e punish yi now, e dey for hellfire. You see me, I dey suffer for hellfire wey no dey. You the Dr. Faustus, why you no fit check say man wey dey come give you magic, na instead dey tell you say e dey suffer for hellfire? E talk say, oh brother, why you dey worry yourself? This so so, dey give that medicine for yi. E take am make am one time, two times. Then e wan be some few times dem, dey say dey wan come take yi, get for go for hellfire. E dey go for hellfire. E start dey cry say, oh, if I be know, if I be know, if I be know. Person dey really show you something, tell you say e dey suffer for hellfire. But you sef sef again, instead for you for understand say this way the person dey take me dey go for there. Time wey my grandpa dem be dey, be talk say, when dem dey drink mimbo, dem dey drink mimbo inside village meeting. Dem dey put mimbo for you so, put am so. Then if na time wey some person wan tell you something, e dey put am for back hand so. Or sometime, e make like say e wan go piss for outside, e pass match your toe. You get for understand say e dey tell you say place wey you dey for dey, danger dey dey. But yet wuna dey waka expect say wetin e go come for dey. All these people for Coalition for Surrender and Dialogue, all this dem, dem don go special status, dem get everywhere, dem fool dem. Now wey dem be tie for tight corner for La République, way no dey for dem. La République don hand dem say wuna must do so, do so, do so, do so. But yet when dem come, you as a free person, wey na your role for go free dem, na your role for go free dem, wuna dey instead dey go dey waka for their back, kunya, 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 kunya. Only because wetin? The man talk say, oh, if no be na my tribesman or if no be na this person, better e spoil, better this one e be so, better this one e be so. That is exactly wetin wey e dey happen. That is exactly wetin wey e dey happen. So we don talk say, for say make we go continue for this war for we freedom, we get for distinguish say people wey dem dey drag we go for back na the people wey dem dey call am say Anglophone elites. You be Southern Cameroonian, but dem dey be na Anglophones. Dem want must be na with La République. Dem want must be na with wetin, all that kind thing dem. Dem want must be. Even Swiss talk, wey we dey talk say Swiss talk dey, wey America dey, Canada dey, United Nations dey, Francophone dem sef sef for inside La République, dem dey talk say no, na Swiss talk dem go go. Then na only Anglophone dem, wey that Anglophone elite, dem dey come talk say no, we no want dem, no Swiss talk. Wuna want na wetin? No option. Wuna want na wetin? National dialogue, special status. Wuna want na wetin? Oh, na only Paul Biya. Then dem go for there, dem start dey cry again. Oh, no be na thing wey we be discuss for special status this. No be na thing wey we be discuss for this one this. No be na thing wey we be discuss for this one this. The people dem dey really dey cry, dey cry, dey cry. Dem instead really dey cry. Dem dey cry. For 1992, wey Fru Ndi win election, dem give result for this person, dem call am say wetin, Dipanda Mouelle. Supreme Court judge, e look tension wey be dey for outside. E tell people say e dey read this result. E dey only read am and read am. Yi hands dem be tight. Yi hands dem be tight. So wuna be want am say make e tell wetin? Say make e open yi mop talk say na Fru Ndi be win election. E say yi hands dem be tight. That's all. Wey dem already talk. Wey dem already talk. Wetin wuna want am? If your pa e give you big farm, cocoa farm or wetin, sometime e don thief boundary or do something, or e no really sure for yiself, e come tell you say, "Oh, pikin, na boundary for farm this, eh?" But if some man come tell you say pick ground for this boundary, chop am, no pick am you. Wetin you want am say make your pa explain am for you? So you want am say make your pa talk say no be na the real boundary this, the real boundary dey for there, na yi be cheat am for you. E don already tell you say na boundary for farm this. But if some man say make you pick ground for there, chop am, no pick am you. Then wetin we want am? Francophone dem say there were two Cameroons, and wey dem be talk say make dem no change those articles wey dem be make a federation of equal status. Now, only Anglophone dem dey instead deny dem again, say no, two Cameroons dem no be be. Fru Ndi dem say no, dem want na 10 state federation. Dem want na this other one dem. Dem want na this other kind kind thing dem. Fru Ndi wey e be talk yesterday say France must go. Then na the Fru Ndi wey dey waka now with France and other kind thing dem. So wuna get for understand say yi hands dem be tight. So when yi hands dem dey be tight now, instead for you for dey follow yi, you get for instead work hard for free. You instead get for work hard for free. Even pastor for church, pastor dey tell you for church say, "Practice what I preach. Don't practice what I do." Because pastor say e already know say your own hands dem maybe dey be tight. E talk say make you follow the scriptures wey e dey preach am for you. Wey dem dey talk say two Cameroon be be. Say wuna don restore wuna independence, wuna government and everything. Wey wuna don talk say never again generation, never again say wuna should with La République for even talk with La République. And the person wey e don come tell you this thing dem, maybe La République dey put knife and gun for yi head. E come dey cover eye dey tell you say no, there is not this, no Anglophone problem, no nothing, this is this. You wey you be free. Instead for you for understand say why e be say this person dey do so. Prime Minister go for Bamenda, dey tell Prime Minister inside hall for Bamenda, tell you say you are with us in spirit. Prime Minister say e shidon quiet. E go even for Buea, wey Monja Monja dey talk say dey so, Graphique dem must go. Prime Minister say no, we are one. So wuna be want say make Prime Minister now go talk say wetin? Prime Minister Dion Ngute, wey e dey for there, which day Dion Ngute don talk say e be against independence? Which day e don call wuna say separatists? Which day e don call wuna say separatists? Which day e don talk say dey so, make Cameroon must divide? Prime Minister dey talk only say wetin? We are brothers, we are brothers. So wuna want am say make Dion Ngute dey tell wuna say wetin? Say make wuna fight how? Because he is tied up. So Dion Ngute no go come tell wuna say no separation, no independence. Cameroon, Dion Ngute never talk say Cameroon be one and indivisible. E dey only say we want peace, we are brothers, we want peace, we are brothers. Or wuna want am say make Dion Ngute come talk say, oh, dem must divide Cameroon into two. Before you know say dey so, e dey support you. That is exactly the thing dem wey we dey understand say you dey see body language for person. You dey see some kind thing dem for some people dem. Because those are people, some of dem dey get for even dey support we openly now. Na say La République, e don go for Nigeria, e go block the boundary for Nigeria, wey e know say those people dem, if dem be wan support we, if e wan bad, dem go for run pass go Nigeria. La République don go block those boundary dem, and all of dem dey be in circle so. Dey be in circle so. You carry cutlass say you wan go even cut some person. Person come for dey, e never even condemn you say why you carry cutlass for go cut the person. E only tell you say, "Oh, don't fight, we are brothers. Don't fight, we are brothers. We are brothers." Then why you sef sef you no fit reason for your head? Why you no go reason for your head? But when dem come, dem come tell you, oh, dem come carry thing dem, oh, carry thing dem go for this place, carry thing dem go for this place. Sonara dey pay taxes for Douala, timber go Douala, gas Douala, everything e dey carry am e dey go for Douala for dey. But when dem wake up now, dem come talk, oh, dem say CAM no go, Grafina, CAM no go, dem dey do so, do so, do so. And then wuna take am now, we take am put am for we head. We take am put am for we head. Up to the extent say some of dem dey wake up tell wuna say, oh, dem go talk for who? Dem go talk for who? Even Professor Fanso be talk say wuna dey want talk for who? Who dey call lockdown? Who dey call ghost towns dem? Who dey call all these things dem? La République no know say interim government dey. E no know say Team ACT e dey. Then e dey go only for corner corner for back dey, dey corner corner, dey go carry carry some small small people dem like Ayaba dem, all these kind kind people dem, other kind thing dem. And wey know nothing, e no dey waka. E dey project those people. And wuna get for understand say the moment wey La République call your name, the moment wey La République e advertise your business, e mean say e don already buy the business for you. When Ayuk Tabe e declare independence, wuna be hear La République talk? E no be talk no nothing. Ayuk Tabe form government, La République no be talk no nothing. But the day wey Ayuk Tabe divide government, La République take am, oh, e dey take am dey put am for up dey. You hear some different days, Ayaba go do this one. Oh, La République take am put am for dey. Because those are the kind people wey dem want take am now for impose am on top wuna. For impose on top wuna. That is exactly wetin wey dey happen for there. Instead for we for understand the game for La République, e dey come make the same game we dey go for on top. E dey make am we dey fall. This one say, oh, I want support na this other one. I want support na this one. Some of dem don already start dey talk say make dem divide Ambazonia na for into two. Wusai you go take the number for two? We were one. Southern Cameroons. Because La République want be divide and rule, e no divide we into three, e divide we now into two. Now wey you sef sef you don wake up come now, come talk say make dem divide into two, you dey fall now into the playbooks of La République. You dey fall into the playbooks of La République. Wusai you go take the number two for divide am? Say make dem divide into two. Wusai you go take the number? Instead for you for dey talk say we be one, instead for you for talk say this so, or we identify ourselves like we 13 counties, you leave you one, you leave you 13 counties. Now you instead go take na the very answer, the very number wey La République be suggest am, number two. Like how we come to, we come talk say special status. Paul Biya bring say special status. Ayuk Tabe and Yerima dem, dem go endorse the special status. That is exactly wetin wey e dey happen. E dey happen for there. Why we no fit take we thing, we go inside house until we don go put am for table? Then we fit then decide say how we get for dey chop this chop, how we get for dey do so, how we get for dey do so. That is exactly wetin e dey happen for here. Na the thing wey e dey happen for we for here. Because dem don already come brainwash we. You dey see even Anglophone dem sef sef, e dey go for Yaoundé or any place, e check say if e dey talk for French, if e dey speak na French, dem go look yi say e be na un évolué, person wey don Anglophone of high standard. Wey you will see even na Tangande dem, e dey want talk, e dey talk na for English. I mean for French. Okay, go look French president. All president wey dem dey for France. All French president dem, most of dem, dem know English very well, even pass some Southern Cameroonians dem. But when you see French president, e comot out, go like for United Nations, dem dey address United Nations na for French. You go see Prime Minister, I mean, Minister of Foreign Affairs for Russia, dem call am say, whether na Sergei Lavrov. E dey speak English very well, and e know say 97% for people wey dem dey inside United Nations, dem dey speak na English, dem dey understand na English. But e dey address the United Nations Assembly for Russian language. Then dem dey translate am. But when you go see Anglophone, e comot for Anglophone for Bamenda, even for Victoria. Na me I dey tell wuna something. Begin look am. Something go occur for Victoria, wey dem talk say make mayor or who or say make e read speech for there. Wey na Anglophone, e go take the speech now go dey, e say e wan read am na for French so that make dem understand say yes, e be na évolué. Say e be na person wey e go for up. Na for give your own right, for dey sell your own right for people. Dey sell for your own right dem for people. Who tell wuna say Paul Biya no know how for bricoler English? Paul Biya sef sef wey dey for there, Paul Biya dey bricoler English. E fit talk English small. But when Paul Biya kam go meet up Anglophone dem for there, wetin e dey talk? E dey still talk only for French because e no wan put e own identity for down because of you. E no want am because of you. But na we wey we dey wake up for there, we go take we own thing dem. Oh, so. If you like, you talk French 100 over 100 days, e no go make you for be say make you be a francophone. That is why when you wan go make your ID card for Yaoundé, dem no go write am for there say you be francophone. Dem go talk say you be anglophone or you be francophone. So the fact say you go dey talk French, you no go write am say you be francophone or you be all those kind of stuff dem. So why we no fit get we own country first? Why e be say we must shidon na say we wan dey beg na for La République? Why e be say La République e no fit beg am for we? Okay, make I tell wuna something. La République wey dem dey force wuna say make dem come, say wuna must be together. I dey mean wuna the Fru Ndi dem, the Fru Ndi dem, this Wirba dem, this Tumasang dem, this Ayuk dem, Bala dem, wey La République dey talk say, oh, wuna must be together. Make I tell Bala, go meet up francophone dem someday. Talk say yes, if you wan be together, all the key position dem wey La République dem don hold am for the past 58 years, make dem give the position dem for anglophone dem for 58 years. That mean say anglophone go be na president for 58 years, e go be na minister of external relations, for defense, for all the big companies for 58 years, and dem change capital, put am for Buea for 58 years. Then after that, then wuna go dey alternate. Go tell francophone dem so, dem go tell you say wetin? Fous-moi le camp. Eh? Even if you hear even Joseph Owona dey say un Bamileke ne peut jamais être président de la République. That's why dem go barrer even people like Kamto. Because Kamto, yi sef sef na a door man. Door people wey dem be know say if dem be wan play cards inside La République for say make Bamileke people dem get a voice, dem be get for support Southern Cameroon, make e get the independence, so that dem for use Southern Cameroon like a breeding ground for dem, for kam hide for there before dem dey effect change for La République. That is what happened in the 50s, wey dem be dey prosecute dem for there, dem run come for Southern Cameroon, wey dey give dem protection. So if Bamileke people dem be na people wey dem be wan find some small garri, dem for support we, give we money in the early days of the revolution. We get we independence. So that when dem wan start now say dem wan talk say Bamileke man must rule Cameroon, if dem start for dey prosecute dem, dem go comot come run come hide for we territory. Dem even hide for we territory before dem effect the change. Okay, now dem don go shit dem for head water. La République sef sef, dem no fit rule for there. We now again, we no fit still gree say Bamileke people dem shidon for we territory. Yes, we no fit still gree say dem shidon for there. Lele l'Afrique dem, all this, whether na Africa lele or whatsoever. We no fit still gree dem say make dem shidon for we territory because dem don show we bad faith. We don take dem so, we handle dem so, we protect dem, we keep dem. When dem be get for kill dem, we protect dem. Now only in return for dem for come use francophone dem. Wuna know why? Because dem know say if we remain inside La République, dem go dey call anglophone dem say na the last people. Then Bamileke their own status go dey for up a little bit. That is exactly thing wey dem dey talk. Dem dey talk for there that. So time don correct wey I be dey expect say all the restoration forces, make dem join their LGAs and their counties. Wuna register wuna names dem for dey. Make some person no come fool wuna talk say, oh, if you go register your name, La République, e go come take am. Wuna dey register, wuna secretariat dem dey for diaspora. Wuna go register for dey, you put your next of kin, you put anything person wey e get for dey. Because at the end of the war, dem get for compensate you. Like how America dey respect yi veterans dem. Whether you be dead or alive, you go get access say dem go give you a free education, tuition, and reduce prices for a lot of kind stuff dem, including those wey dem go be handicapped. Than for you for go dey fight under some person, maybe like Ayaba. If Ayaba no dey tomorrow, no person e no go take your own legacy. No person dey wey e go support you. Or you go dey fight under Akwanga. Akwanga now don go sign peace treaty that with La République. E don comot run yi. All the fighter wey dem be dey for SOCADEF dem now, dem be stranded. But whereas if those fighters dem be under their LGAs and under their counties, dem go still be covered. That is exactly wetin wey we dey try for explain, we dey try for explain for here that. Say identify yourself, because in the county set up and LGA set up, there is continuity wey e dey be. Continuity wey e dey be, wey dem go guarantee you all those rights and services wey dem go be for dey. And these people don show wuna the bad faith. The bad faith say wetin? People like General Ivo, dem work with the ADF. Wetin happen? Dem kill kill dem. The other one dem, dem kill kill dem. Even dem kill dem. And then you even see the one dem wey dem be send dem make dem go kill Florence Ayafor. Wetin happen? Dem still kill dem. And all those kind of stuff. Because na an individual e dey give you, an individual e dey give ultimatum say make dem do anything with you. But if we dey like for county and anything be get for be. So I dey be on this note for call on any person, any fighter, any fighter wey e dey for ground zero, wey you dey fight with ADF, wey you dey fight with whether na RK, wey you dey fight with different people for these private militia groups dem. I wan say make dem do the first favour wey you get for do na say, or any other fighter wey an individual for diaspora e dey call you so talk say make you come fight with yi or make you go kill your brother, make you go do so, do so, do so. Find some your family person, you tape audio, you tell yi say as you dey so, Akwanga or Ayeba or Eric Tataw or Mark Barata, e dey call you, talk say make you do so, do so, do so. So that in case something happen for you, you no go lost. Your family go wake up tomorrow for testify. If General Ivo be do this kind things dem so, dem no for dey waka dey find yi corpse now find am. Why wuna no go ask the question say, why La République carry Ivo yi corpse e go? Why dem carry Ayeke yi own dey go? Why dem no dey carry the other people their own corpses dey go? Because dem get evidence for thing dem wey dem get for hide am. That is exactly thing wey e dey happen for dey. And any person wey e dey for any camp, because if a fighter identify himself, we get the next of kin and other kind thing dem. That is a vetting process. E no fit go sell wuna. No be na say some person go just come for some camp say e dey fight, yi name na General Stone. E take wuna go sell am for La République. Time wey dem dey find yi, the very person dey waka yi for inside quarter. You no go know say na General Stone that or who that. Or some one dem dey come like dem call dem say my country people. You no fit know yi face. Like me, I dey talk, my name na UN. All man know me, I dey talk for video, I dey talk for audio, I dey talk. So if I fool some person, say go do this thing, go do this thing, go do this thing, the person get right for tell yi family people. Tell yi say, okay, na UN be fool me, say make I go do this thing. So that your family people dem, even dem see me now for outside, dem go talk say, yes, na you be don fool my brother, na your voice message this wey be talk so na so. You dey go dey listen to my country people, wey sometimes e run na your next neighbor, and you no dey first see yi face, you never first know yi. E take you now, fool you, chop you, dupe you, other kind thing dem. You wan talk tomorrow, dem say some man be come dupe you. Dem ask am say, how the man dey? You say, well, I be only dey talk with yi na for talk. I know yi number, na yi number this. I dey call the number again, e no dey pass. Or I dey do this one so, e no dey do so, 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 so. That is bullshit. Or you hear some one dem talk say na Success dem. Success, we go take picture with Prime Minister, take am with Cardinal Tumi. E come fool wuna say, oh, wuna see am, I go give wuna work. I dey talk with Prime Minister, I dey talk with Tumi, I dey so so. You begin dey foolishly dey go for dey. You dey foolishly begin dey go for dey. Then after that, dem go leave you for inside forest. Paddy Asanga, all these people dem. That is exactly wetin we dey explain for here. Na the thing dem that we dey explain for here. So people dem wey dem be dey follow these groups dem, wey dem don go for Coalition for Surrender and Dialogue and Negotiation and whosoever. These are Ayuk Tabe and the rest. Time don correct wey wuna sef sef, for wuna own safety, wuna get for go now go enter for wuna counties dem. No man no go drive you for dey. No talk how wey, oh, since you be na a surrogate for Ayaba, you be a surrogate for Ayuk. Now Ayuk don talk say dey go for one Cameroon for special status. If you go join your LGA now or your county now, people dem go dey tell you say, oh, you see, I will be tell you so. No, it is never too late for make the right decision. So we be dey expect say we for dey see some people dey come talk say, oh, I be dey for wrong bus. I don come now back. I don identify myself with people dem. I don identify myself with these people dem. So na for dey, na the thing that, and that is the reason wey even you sef sef, you dey call parliamentarians dem wey dey dey Yaoundé and everywhere, say make dem identify themselves with the people by doing the right thing, going back to their people. So na the thing that wey we dey talk for here, we dey talk for here that wuna dey go shidon for people, say wuna dey enter, whether inside this group, whether na Ayeba or the rest. People collect money for how many years? 20 years, 30 years. No accountability, no nothing wey dem dey do am. Some one dem say na irrigator, dey take money for dark. No nothing, you no see no 5 franc. Some one dem say this, no 5 franc. Only lies, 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 lies. Dem come talk lie say dem go lock Chris Anu yi sister because dem be see 160 million inside yi account. La République be do so, do so, do so, do so. Now dem don leave the woman. Even the money wey dem be 160 million, no nothing, no be dey. Everything. But when dem come, wuna say, oh, these people dey talk the truth, dem dey do so, dem dey do so, dem dey do so. Why wuna dey give wuna minds for people make dem begin dey manipulate wuna? Why some person go come talk say, oh, this man don collect money, embezzler, e don collect money, do so? Ask yi say, you too, the one wey you collect am, wetin you don do am with am? Wetin you too, you don do am? Or ask am for yi say, okay, now wey that person, you talk say e don already do na wrong thing. How you fit do? Or which one you don dey show am? Wetin you too, you don already show am for here wey you dey do am? That is exactly the thing wey we dey come talk for here. Make wuna no make am people come dey use we every day. After now dem come dey look say Anglophile, like les gens à gauche, ceci, cela. Because na we sef sef we dey give we selves for these people. Person go dey vote person put am for county only because dem wan move yi say, okay, make different person try yi own turn, e comot go make yi own. Like how Ayuk Tabe comot go set yi own government, different one go set yi own government. That is not the way we have to be doing things. That is not the way we get for dey do things dem. That is not the way. So when dem come talk say, oh, people wey dey talk for diaspora, dem no get legitimacy for talk because dem no be vote dem. Na only consortium dem be vote. And wey the same people dem forget for understand say the interim government wey e dey today na consortium. Na the consortium wey e comot for Ground Zero, e come for diaspora. And the consortium, as e dey operate, different organizations, na dem wake up now come meet up consortium before dem form SCACUF. And after that, e go now for a governing council before e dey for interim government now. That is exactly wetin wey get for be. By the way, in revolutions, when na revolution, revolution na something wey e dey take emergency. Emergency mean say you fit intervene for something before you really take the right procedures. So e no must mean say dem must carry out democratic elections for emergency. So if your house e dey burn, your house dey on top fire, e dey burn, then some neighbor e keep yi bucket water. You get for wan go call the neighbor, go write application for yi, say, abeg, give me right, say make I take this water, I quench this fire with am. No, you don't do it like that. You don't do it like that. Because certain things dem, at times dem dey use a reflex action, reflex action, wey something e dey come, you just take a spontaneous action for save the thing, for save even your own life. For save even your own life. And even the people wey dem dey run their mouth for Ground Zero, come dey talk say dey so people for diaspora, no man no be vote dem. And yet na the same people wey dey talk say dem no fit condemn La République because of insecurity, because dem dey fear say dem go talk, dem go go catch dem. Dem go go catch dem. How you dey fear for talk say you talk the right thing, you fear say dem go catch you. Then you dey instead dey advocate say make dem come bring the power now na for you for Ground Zero. Make dem come bring the power for Ground Zero. Then how you exercise the power? Who dey for Ground Zero wey e go talk say dey so, no lockdown, no ghost town, I mean, make dem make lockdown, make dem make ghost town, make dem no play can, make dem no do so? No be dem go come catch you? Only for you for use your mouth for talk say there were two Cameroons, e dey pass you because you dey fear say La République go come catch you. But now, you dey instead talk now say dey so, oh, dem be get for come make am, make na you dey control for Ground Zero. Say make na you dey control for Ground Zero because of and all those kind of things. And me I address this thing before we dey end. I don hear a lot of people, dem dey complain, dem dey talk say prisoner dem dey die hungry, refugee dem dey die hungry. Me I explain something wey wuna get for understand. The assistance wey diaspora or village person e dey give am for prisoners na a privilege, it is not a right. And na the very thing for refugee camps. And na the very thing even with restoration fighters. When restoration fighters e take some person, catch some person, say dem wan interview yi, dem wan make investigation, na dem be responsible for feed the person, for give water for the person, for give place make the person sleep for dey. E goes the same for prison. When person e take people put am for prison, La République put people for prison, na yi be responsible for give chop for dem, for give place wey dem go sleep, for take care for their medical bills and everything. Na so e dey for America, na so e dey for Europe, na so e dey for everywhere. When refugees dem dey dey for some country, na that country and the United Nations Agency for Refugees dem, na dem dey take care for those people dem. So any other thing wey you dey see am say Southern Cameroonians dem dey do am, na just a privilege, na an extra thing. No be na some obligation. No be na some Southern Cameroonian e carry you go put am for prison or e go put you for refugee camp wey you come talk say dey so wuna be get for dey feed na refugee dem. Okay, me I tell wuna something. Wuna be for inside prison because La République e catch wuna. Wuna be for refugee camp because La République e drive wuna. How you go free for prison? How you go comot for refugee camp go back for your house? Na because make dem come give you plenty chop for prison or dem come give you plenty chop for refugee camp? If dem give you one bag rice for refugee camp for Nigeria, one bag rice, 360 bag rice dem every year, how that one guarantee say you go go back home? If dem give you 350 bags dem for prison every year, how that one guarantee say La République go free you? The only thing wey e go free you na say while La République e dey busy for dey feed you, the people wey dem dey for outside, dem get for dey demonstrate, dem get for raise money, for buy weapons, for buy everything dem, for put pressure and power on top La République. Make e free wuna. No be na say e go come give chop. La République never give am as a condition say if your people dem come give chop for here 3 days, 4 days, 5 days, 6 days, e go free wuna. La République go free wuna na through force. E go free wuna na through force wey the people wey dem dey free, dem go exert am on top La République. That is exactly wetin wey wuna get for know. So people dem dey come sidon for dey because dem be na Anglophones. Dem come dey instigate wuna for dey put wuna wrong philosophy, wrong ideas for the Pen Terence, the Mancho BBC, these people wey dem dey contribute money come give am for dem for prison, dem dey take the money, dey chop. Dem come dey talk say dem don take money wey dem be wait for feed prisoner for there. You come do. We can feed prisoners day in, day out, day in, day out for 50 years. It will not free them from prison. But if we use power, we use energy, we use diplomacy, we use force, it will take us a shorter time for free prisoners dem for prison. Because we go defeat La République, we go on top negotiation table, and we give the condition say make dem free all the prisoners, make dem provide safe haven, make the refugee dem dey return and all those things. That is exactly wetin e get for dey that, e get for be there that. Na why that wey if you see woman, mami, e get small pikin, na only one cocoa e get am. E get for prefer say make e give the cocoa for pikin, make e chop, make the pikin chop, e survive, than for take the cocoa, e come chop am. So wuna want say money wey dem for make am for make self-defense, money dem for make diplomacy, dem carry am come give am for wuna, but wuna begin dey chop. Wuna begin dey chop. Ayuk Tabe, dem be spend 125 million CFA. 125 million CFA, wey na equal to 125 AK-47 dem. Wey if those AK dem be be, sometimes the war for don make impact for some place. But dem take the money go spend am for their case for La République, and all dem still dey for prison. Not counting how much money dem still due am for dem. No even count the 1.2 billion US dollars wey Ayuk Tabe take, e still take am take with dem. So thing dem dey, brothers and sisters, we get for dey do the right things dem. We get for dey do the right things dem. Make you no be na that kind papa wey you wan go send your pikin for marry house. You talk say make your in-law go sell farm, sell motor, sell all thing dem wey get am, come pay na bride price for your pikin. Then after, e carry your pikin now, dey go for house, dey begin dey hear hungry for palava house again. Then dey will still dey run go again for papa, pikin dey sick, we no get money for do so so. Whereas the right thing for you for get for do am na say you be get for make sure say make your in-law, make e be fine so that e go take care for your pikin and your grandpikin dem. But you as a greedy father, you want say make dey carry all the money come give am for you for prison, for refugee camp, you take all the money, you take am chop. You take the money thing chop. Then you carry pikin go give am for marry house. Then dey look left and right, no nothing. Then you want see am now your pikin or your son-in-law, e waka dey thief. Because e no get money, e no get the means now for feed your pikin dem. That is exactly something dem wey we Southern Cameroonians, we get for understand am for here. We get for understand. Na so greedy people dem dey dey. Wey some man will take you put a whole bowl for chop for yi. E talk say e no go chop, e chop. Because dey no put meat for there. Than for you for chop or for drink your water, you want deny your chop only because meat no be dey. So, Southern Cameroonians dem, identify your counties and your LGAs. You draft yourselves. You draft yourselves. Because some place no dey more than home. We get lucky say this corona wey e come comot, e be start na for white man people their skin. If e be start for black people, dey for don drive all we for Europe, say make we comot. But now, if La République be don take your land, dey for drive you for go for wusai? So na time for we for draft, na time for we for work harder, na time for we for understand say if you no fit do something, you ask advice, make dey help you. If you no fit do something, make you make am make different person e succeed. Na so we grandpapa dem dey be do am. Plenty of we so wey we dey go for school, we dey use internet, we dey talk, you dey watch television, you dey make telephone. You take money for your pa, you buy cell phone, you dey operate am. But your papa wey e be give you that money for buy cell phone, e no fit know how for use telephone. If e be greedy, you no for get the telephone. Plenty papa dem dey wey dey send their pikin dem for school, make dey go learn book, make dey know how for read and write. If e be greedy, if e be wan monopolize everything for yi skin, you no for go for school. So much so that if you be in a position of responsibility or you no fit do something, stand and you push those who can go out there and do those things, make dey go do those things dem. At the end of the day, na everybody go enjoy. E no be na say, if no be na you no dey for front, or dem no be dey come consult you before dey take a decision, or other kind thing, you go talk say better make you spoil the thing. Make you spoil the thing. And in the long run, wetin go happen? That is exactly wetin we dey talk for here that. So, time don correct wey wuna get for any person wey e dey preach hatred, say make dey go kill fighters, make dey go kidnap people, make dey go, e dey talk lies, people wey dey deny internationally mediated talks, people wey dey do, dey check say this so, dey wan go fight na our brothers dem, dey wan fight na our sister dem, dey go fight na the other Southern Cameroonians dem. We get for deny those people. We no get for follow dem. We no even get for share anything wey we dey share am with dem. Because any person tell you something, ask the person how this one e dey help for free your people, for free Southern Cameroons. Person who come talk say, oh, Sako don chop money, Chris Anu don chop money, this one don chop so, this one don chop so. Ask am say how that one e dey help for free Southern Cameroonians dem. Or Fru Ndi come talk say wuna sidon for diaspora do this kind thing so, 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 so. How that one e dey help for free Southern Cameroonians dem? That is exactly wetin wey e get for do am for there. Wuna know say man like Fru Ndi, how wey SDF, e get plenty people dem, whether na Bamileke, different, different people. We no go come. We no go come talk say we go suffer, we go die because of the Bamileke people. We no go talk say this so, because everything, 1990, we fight for multipartyism. Dey give we one political party. Now Francophone dem dey get like 300 parties dem. We dey fight for university. Dey give we one university for Buea. Dey take Francophone dem get their own university. We dey fight for GCE board. Dey give we own. Dey take their own. Now Bala dem, dey don go say dey go fight for special status. Dey say dey will make a House of Chiefs or regional election. Now Francophone dem dey give their own. Dey take their own all over. And all those things dem wey e no get no nothing, no bearing, no value for all those kind of things. That is exactly wetin we do. We get for prove to Francophone people say we no be na under their armpits, wey if dem never jack their hands for up, make air enter for we skin, we no go breathe. So that is exactly wetin we get for prove for dem. Na thing wey we get for prove for dem that. So make e be say this 2021, make e be a year say make people dem dey go forward. If you no get the energy. If you dey fear for talk, you better remain quiet, like how Achidi Achu remain quiet. No go talk for dey spoil something only because you dey fear, you wan must talk. If woman, for example, woman wey e dey sell restaurant, wey e no dey chop salt, e dey cook all chop inside that restaurant, e dey put salt for there because e dey want put the chop for protect and for serve the satisfaction for the majority of the people wey dem dey chop for the restaurant. No be na say because e no dey chop yi salt, e go cook all chop inside restaurant, e no go put salt for there. You wan talk say because e no dey chop yi salt and all those kind things dem. So that is exactly wetin wey we Southern Cameroonians dem, we get for do am. We get for do. Make you no shidon today wey opportunity come. Because we don already go 95% for this revolution. We no go get for go back. We no go get for go back again because that opportunity no go ever come be. E no ever come be and whatsoever. So I thank wuna plenty wey wuna listen. Make wuna share the message. If the message fine, if the message no fine, no need for even come dey contemplate say you dey try for dey make a negative criticism because e no be compulsory say make you must listen wetin wey I talk. If you get the right way for put the right message, you put the right message for there, make e begin dey go forward. Because me, I dey talk na my own way I feel am say e go be correct. And if e no fine for you, make you too, you fit still do some one wey you see am say e be correct. So much so that we dey find a thing wey e go be represent we, the will of the majority. Thing wey e go free us Southern Cameroonians from La République. And that is exactly wetin wey we dey talk for there that. So I thank wuna plenty. We will see the course of, I mean, the days ahead. So make people dem dey understand, like I dey hear how e dey come go play for Fako. E be na your responsibility say make you do anything for stop the CAN, say make e no play. Make wuna no go shidon when the CAN e don come or something no waka, wuna begin dey blame na Fako say dem never do something, or dey blame say Dr. Sako no do something, Chris Anu no do something, but whereas wetin you sef sef you be do for stop the CAN? Wetin you be do for stop the CAN? Yes. Except make you tell me say you be go for Molyko Stadium, dem be wan play ball for there. You drive all man for there, dem no play ball for there. Then your own brother wey e be go na for stadium for Victoria, e no be drive the people wey dem be dey there. Na from there I fit listen to you. But if you shidon, you no be make no effort, you no be do anything, then the least thing wey people dem be come do am or dem no be do something, you only come, you go begin dey criticize, you begin dey criticize and all those kind of things dem. So those kind discussion dem no fine. Those kind things dem, dem no fine. Make no come tell some person come talk say, "Oh, this person must resign, this person must comot," before dem do so. Tell we how that person e dey prevent you from doing whatever thing wey you get for do for free your people. Yes, make the person tell you the other thing. All this revolution, no man no dey take natural resources for Southern Cameroons, e dey take am for dey solve the matter with am. Come out there with any project wey you explain for Southern Cameroonians dem. If dem get faith, dem get trust in you, dem go give the money for you. And because when you take the money for dem, you go give accountability. If you carry the project, e waka, you give accountability. If you go lost, you come take excuse and you take responsibility for those things dem. And na so we dey wan make am say we dey build a society of trust, justice, accountability, the rule of the law, wey no person no go be above the other person. No laugh wetin wey different person e dey do am, because the thing wey the person dey do am, na yi best wey e dey take am, e dey do am that. Na yi best wey e dey do am that. So you no go go laugh the person, laugh the person, and whereas if dem look am detail, you never even first do no nothing. Thank wuna plenty. All fingers dem no dey the same. Yes. And we dey wan talk say this so, if all finger dem no dey the same, e mean say the finger dem get different functions wey dem dey do am. Like how dem say market belong to everybody. Even you get 5 francs, you go market, but no take your 5 francs go market, go dey price na one cow, because man for 5 francs no dey go market, you wan go do na something. So if you be na person be in charge of self-defense, concentrate, maintain your job description. If you wan dey raise na money, raise money, no enter for administration. If you wan dey do wetin wey your own thing, do your own thing. Your idea, you fit give positive criticism, you give idea. If dem take am, good. If dem no take your idea, e may be some other person yi own idea, e be be better, depending on the context that time, at the time wey e be. No be na say you go give advice, I must take am. Different man give advice, I must take am. Say, so if 10,000 people dey give advice, you expect make dem take the 10,000 advice dem for everybody. E mean say we dey be like even na Chinese parliament, e no go dey waka for that kind level so. So na the thing that wey I want to try for talk for Southern Cameroonians dem, say time don correct and everybody. But make no mistake, all people wey dem dey draft, wey dem dey fight for this revolution, records dem dey keep am. Either you go pay now or you go pay in future, and na so e get for be, because people dem no dey wey dem go come fix, dem go fix territory, fix everything, and then some different people dem wey dem go dey come shidon, come be na so, come dey talk say, oh, yi hand be be tight, or e be dey work na for background, e be dey work na for background and other kind thing. Because even you dey work for background, all records are being kept and dem dey keep the records dem, and na so e be. I pray say may God bless all Southern Cameroonians dem. Make dem do everything possible. Make you know say the genocide La République e dey commit am, na thing wey e dey waka, e dey spread, e dey like air, e dey like sun. E go touch everybody. If e never touch you now, know say e go come for you. So the best thing you get for do am na for prevent am now. So make you no go wait, talk say that one na thing, that one na thing, that one na thing. Then na day wey sometime dem go catch chief for your village, you wake up now again, begin dey kick again. Why dem catch my chief? You get your chief, advise yi to do the right thing. You get your brothers, advise dem for do the right thing. You get who, advise for do the right thing. You get like that journalist wey dem go kill dem, dem go do all that kind thing. So advise dem, say make dem do the right thing. If dem don talk say no work, ghost town, lockdown, all that kind thing dem, tell dem make dem stay at home. No be na say you no go tell dem. Then when something go happen with dem, you start now begin dey blame it on people dem. And whereas you no be do something, because dem say prevention is better than cure. So you get for advise people, say make dem take precautionary measures for protect themselves. Yes. One life e be. Anything wey you dey do am today, you fit still do am tomorrow, different day. Even school. We great parents dem, dem be live good life. Some of dem no be go for school. Some of dem, the one wey dem, the one must force for go for work. I see some motor, some man say dey go for cut for Ndop. Dem dey shoot gun inside armor car with one crate Guinness wey dem don drink Guinness. That mean say dem don drink Guinness high. E dey waka dey bend bend for down. Why you dey take the risk for go judge case? Something wey e no go run. Then you go take the risk, you go judge one case, maybe dem kill you that day. Then you go talk say wetin? So you be come for the case. Even na Jesus Christ yi case wey you wan go judge am that very day. Why can't you even stay at home and then give excuse for Jesus Christ? Pray for yi say, I wan come, na say the security concern dem no be be. Than for go dey do some kind thing, then after tomorrow you come for you, yi woman, you, yi papa, yi sister, yi brother, yi pikin dem. Wuna dey leave wuna brothers dem. Say make e go dey take the risk, e waka go for those things dem so. Only because wuna wan prove tough, wuna wan prove whatsoever. And when something harm dem or dem kill dem, wuna wake up now start dey talk say, oh, dem don do so, dem don do so, so, so. Say, yeah. Even small pikin, teach yi say lamp dey hot. If you touch lamp, e go burn you. So that if you go burn your skin for that lamp, you be don already tell yi. Person no go go see something like how wey dem say Satan be tell Jesus Christ say, if you be pikin for God, tanap on top that hill, jump for here, or your foot no go broke. If you go see temptation, dem come tell you say, don't go out, go do so, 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 so. You start for continue to go. When something happen for you, yes. So you no get for dey complain. So that one, word to a wise is sufficient. So make wuna advise wuna family people dem, especially the one dem wey dem dey for diaspora. When dem say make wuna advise people back home, wuna no dey advise dem. When something come happen now, dem come talk say, oh, my brother be dey do so, I be dey do so, we be dey do so, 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 so. Then after, wetin go happen? Only because you want say make your brother prove tough, say e be na commissioner, e be this, e be whatsoever, be this, whatsoever. So I thank everybody plenty. We go dey see in the days ahead. So thank wuna plenty. Tomorrow na lockdown and, yeah, lockdown, country Sunday. And the reason for country Sunday na say we don talk say when you get store, you get marketplace, na your money wey you suffer, you put am. You pay patente, you lock the door, na you get the keys dem for there. You get right for open your store, you get right for close your store. No man no get for force you say make you must go open for day wey na country Sunday. So those people, dem get military wey dey protect dem. Make wuna no go dey put wuna self dem for danger only because wuna wan do some kind thing dem. So Wuna salute everybody, and freedom, na so e dey always be. America be fight before dem be free. France e fight, different countries dem. Nothing no dey come easy. Even farm, you wan harvest fresh corn dey chop, na because you be plant am, you be sweat, you be sweat, you be sweat, you be sweat. The day wey you go dey enjoy the fruits, day wey freedom go come for Southern Cameroon, none of wuna go even dey member all this thing wey, all this suffer wey we be dey suffer so. I thank wuna plenty. Na UN.